Ah, makosana, kodi ine ngeni itu ndimaona ngati yamayoto kutero kwa even mafanzi anga amati ndi azizi ndi azikamiye yani. Okay, tayika ni beat iyo. Aha, okay, beat yake ndi imene tiyesebe freestyle. Yeah, ndine etwantwani kaya freestyle yange ziti chani biti ngati iyi ndilowe motani amstoletela muno mulenkani. Hello makosana, sinabwele kudula makosana, lusola ine silopikisana, ni mphatso chabe ndapatsidwa padzana. Anthu amanditchuloyimba wankulu, size ya ma black siskefa lulu, ndipo sindichita kuima pachulu kuti anthu akuwe nkuimba nthungululu. Ena amafusa kodi sumapusha bwanji kumashow simuoneka akulu, nyimbo za nzeru ndziko sizitchuka bwanji zimayenda weziwezi fulu. Anthu onse amazamenya freestyle kuno amavela malangizo ako, ndipo adayamba kukufila pa nthawiyo koma adachikuposa nyimbo zako. Makolo awo nyimbo zawo samvera amatotsetsa nkuyikapo zako. Ine muti ndikadakhala ndi dora ndikadalipusha luso lako. Onani nkhani mene malumikizira inuyo ndabwana Nyasa Streams some professional idakufira nochoka ku bwana. Grasshopper view ni fruit jam imadziwa simupanga chibwana, kuti mudziwe makupangani furo mwamenyaso ina kwa viwe chibwana. Nyimbo zanga anthu amabena koma amafuna nditafika pena, alipo enanso amabena koma amapusha akapeza kena. Big up tutabisa chawinga sumalola ena luswa zilichinga. Big up EIC Kapadosia mumadutsa nanenga khale muminga. Isaiwale komwe ndachokela bis paka weje mulungu azikusunga. Sindingaiwale pya sing'omang'oma mbuye adatidziwanitsa ndicholinga. Mwina nanu mumwe mufila etwantwani mukufuna muthandize mishani hashavwinti ikhale mboni etwantwana zakulandlani. Aa kuti biri kutayonjo koma ngini yakase okay zabuno bwino komabe ndapha.